Panah eh. Tino-tino pun tok lalu. Ata mesej ko tino pun tok balah. Bor. Eh, budak. Weh. Mai sini. Lagi apa? Duduk. Eh, mu ado kad? Ado. Oh. Adik? Ado ko. Ado ko? Ado ko. Ah, ni mesti mu ado ni. Ado. Jate? Jate. Oh, jate tok leh nok paka. Balik. Hoi. Nok ko tino, tok ado. Oh, ni dio. Oh. Mari dulu, kak. Mari, kak. Ngai mano tu? Ngai 7 lah. Oh, 7 jauh. Oh, awak ngai apo? Aku ngai gok. Ngai gok? Oh. Ngai padi. Mano? Ike banyok. Kat ketok empok tak. Oh, nok ngai situ? Nado. Wah, hai, hai. Mano ngai mu? Gi maku, ngai nok maku. Gua mau lo. Oh, gi, gi, gi. Kau mau ambik tai panah. Panah. Dah jumpa aku. Oh, ore nok pekong ni kalu konu luah lagi. Oh, mari pak. Marah mu. Oh. Kenapo? Bang. Mah. Eh, Pok Mi. Koyak ike sini. Je ni. Oh, nyo dede-dede lah. Pah ni nyo make lah tu, mung tok dede-dede nyo. Setengah 7. Ike anyok hari. Oh, lo, 7 lah mula lah. Tunggu nati hari, oh, jok-jok ong, pah kito gi ngai 7 ko, Pulau Kuba ko, Pulau Korok ko. Ike tak ado. Ado doh, ado ike. Ado kali. Eh, puah aku ni, lamo ni. Minang tu tubik lagi. Kau nok gi mano? Aku nok gi hitam. Eh, tak ayo, nati tubik. Duduk, duduk. Lo, eh, tak apo, duduk. Lo, mungkin. Aku gi. Nati tubik baru. Tak apo, sabar. Eh, tak. Tak, duduk. Tak. Tok leh nok. Ni tubik-tubik lagi. Kok biar nelo pun tok napok eh. Oh. Okey, petang. Eh, duduk. Petang. Duduk. Eh, mano? Petang. Duduk. Duduk. Oh, petang. Duduk. Oh, lo. Ni aku mano bawa mu ni? Ada, ada. Ada ni. Mano? Eh, Pok Mi, Pok Mi, Pok Mi. Ngerti, ngerti. Eh, bukit kawan Pok Mi. Kau tu? Kisah, kisah. Mano? Ya, Pok Mi. Oh, nah tu. Oh, duk jemur kain ko? Aku gak kalu tino pakai skirt gak. Ai, tok leh marah. Aku sogok. Pok Mi, bukan tak ado tak leh, oh. Aku tak leh, ah. Kamu nok gi mano? Duduk lah tengok ngai ni. Oh. Biar aku gi lah. Gi mung lah baru ni, gi bang-bang apa lagi. Nasi lah, air lah, gapo lah. Tu lah rumoh ore. Mu tunggu sini. Mano? Biar aku gi. Duduk sini ya. Biar aku. Nak menjemur ke? Taklah, tengah memasak ni. Oh, Pok Ome nak tolong boleh ke jemur atek eh? Tak apolah, Pok Ome. Nak siap doh ni, Pok Ome. Nak naik atas rumoh pulok pah ni yo. Oh. Oh, lawak. Pok Tak, mano Pok Tak? Pok Tak, Pok Tak gi ceruk saat ni. Lambat lagi yo kelik dok? Ado lah 5 je gitu. Kalu. Oh. Oi, banyok lagi tu marilah. Pok Mi nok tulung. Eh, tak apolah ni, kain-kain aluh ni. Jemur atah rumoh pulok. Eh, tak apolah, Na nok naik atah rumoh pulok ni, Na nok gi mandi. Tak apolah. Na naik dulu lah deh. Oh, tak apolah. Mano? Dah nok mandi. Ati, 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 ati. Karangai. Oh, lama. Kena kat sini. Mak Meh. Kena kat sini. Lah. Eh, derah. Oh, gi. Nok ngetau. Dok, aku nok gi nyasak ya. Mu naik dulu, mu naik dulu, mu naik dulu. Kak, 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 kak. Oh, mu tak pandai ngaluh. Dah kurang. Oh, masai bang luar penduk. Oh. Keras sikit lah. Oi, apo kau tu? Nampak apo, apo? Oh, slow nak sorok. Balik. Tunggu, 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 aku. Oh. Itu padam. Tunggu. Tunggu. Banyak. Oh, berat tu, tu, tu. Oh, berat. Nasi budak hari ni. Oh, berat. Tak main. Aduh. Eh, motor Deni oi. Ngai ado. Mano tu eh? Nah, tesek ni. Man. Apa dia? Eh, aku pulok. Eh, aku lu, ikut gilire. Ikut gilire gano aku nok ni. Sabar. Oh, mek mangak eh. Oh, sabar. Tak kuat lagi ni. Eh, aku. Oh, lah ni. Pok Mi, Pok Mi. Gapo? Balo ni, Pok Mi. Balo gapo? Turun lagi kita. Tak main gapo? Ah, duk Pok Tak sebab apo Pok Tak mesti ketuk. Ngan ketuk tu. Oh, ketuk apo? Tu, ketuk apo tu? Mano? Tu, pakok nu. Pakok nu dekat sikit. Oh. Ketuk aku mano? Oh. Derah ungga. Napa budok ni kalu dek kat kau kat beleh lah. ni ado. Oh, meme tak ado doh. Lah. Ni ado. Oh, sini nanti hari ni. Tujuh M. Duduk. Tokse gapo tokse? Pi aja mung. Eh? Sapo aja mung kito? Ni, ni aja. Pio. Supo mung duo ni. Gapo bendo lah duk bunyi gege tanoh nu. Aku nok mandi tok sene. Eh, apo pulo dio tu? Ngapo buko-buko lagu tu? Tolong lah. Tolong lah. Apo ni? Apo ni? Ni. Mari ngita. Duk ngita mu mandi. Oh. Jok, bilo nyo bok tak nak bok. Nak bok lagu mano? Tokse apo tokse? Ha. Mung palo dok? Eh, ni, ni. Yo, yo, tak, yo, kito tu. Okey, okey. Donio ni. Molek. Ome, ome. Seluk ale lua pecek batu. Oh, pecek ayo, batak, pecek ayo. Pecek mung ah. Oh, okey, batak. Kito pecek adik, kito pecek. Ayo, batak, ada. Bobo lah, tak usah pecek situ lah, pecek sini pulok ni. Ni, ni, ni. Pecek sini. Pecek, pecek. Ni, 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 ni. Oh, siro, siro. Tak siro. Ada ngabang lah ni. Sakit ah. Ah, sakit. Esok mu, hok tengok video ni, kalu nok gi ngai, jange ajok Pok Ome. Ajok yo bunuh habih. Ya Allah. Oh, mung alah kat aku lah. Mung, mung. Mung dak. Alah kat aku belako lah. Mung, mung. Kau tahu apa aku? Bah, mung. Aku ni biru putih-putih, tahu tak? Oh, apa kau biru aku? Mung.